นี้บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนนะฮะก็คือว่าโกนะไม่ต่างกันในส่วนของผู้หญิงที่เขาเล่าถึงเนี่ยก็คือว่าเขาก็ satisfy สำหรับของเขาก็คือว่ามีความแข็งแรงเพียงพอที่จะแค่ดำเนินชีวิตประจำวันนะแต่ว่าถ้านักกีฬาก็อาจจะอีกระดับหนึ่งก็อาจจะไม่เพียงพอ So her performance never improved. She doesn't need a trainer. She didn't need a coach. There was nothing that a coach or a trainer could do for her because she had already achieved the level she was looking for and she was happy. อันนี้ก็ที่บอกไปก็คือขึ้นอยู่กับเป้าหมายนะโกเพราะว่าโกของเขาก็คือแค่เพื่อมีสุขภาพดีนะก็ไม่ต้องการที่จะพัฒนาไอ้ตัวสมรรถนะถึงระดับไอ้ตัวนักกีฬานะเพราะฉะนั้นเขาก็โอเคว่าประสบผลสำเร็จนะตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะครับ How did she know she was strong enough? She tested herself every single day. She'd go to the gym. Yes, I am strong enough. And as a, what do we want to call ourselves? As an STC professional, you need to do the same thing. You need to regularly test your athletes, okay, to see if they're improving or not, to see if their performance is getting better. If you don't, you're failing at your work. อันนี้หน้าที่หลักของคนหน้าที่หลักของไอ้ตัวโค้ชนะฮะ strength conditioning coach ก็คือว่าต้องทดสอบนะก็คือให้โปรแกรมไปแล้วก็คือต้องทดสอบประเมินสมรรถนะของนักกีฬานะฮะและก็ฟิตเนสสมรรถภาพทางกายด้วยนะครับ Now the first rule for all of us health professionals is to do no harm. I mean, you might have heard of the Hippocratic oath that physicians take on their way to becoming physicians. And the Hippocratic oath says, first, do no harm. We must do the same thing as strength conditioning. อันนี้ก็คือถือว่าเป็นกฎข้อมีความสำคัญก็คือลำดับต้นๆก็คือว่าต้องเขาเรียกว่าโปรแกรมนั้นเนี่ยก็คือต้องไม่มีอันตรายนะก็คือเขาก็อ้างถึงฮิปโปเครติสนะก็คือนักเขาเรียกนักอะไรฮิปโปเครติสนักปราชญ์โบราณนะก็คือดูโนฮามก็คือทำอะไรก็ได้คือไม่ให้เกิดอันตรายนะฮะ Now the first step you have to take when training a person, I'm going to call them persons. I'm not going to call them athletes, even though most of us are interested in athletes. Okay? These principles apply to athletes as well as grandmas. Okay? นี่หลักการนี้ก็คือใช้เหมือนกันนะฮะหลักการเดียวกันก็คือไม่ว่าจะเป็นในนักกีฬาหรือว่าในคนแก่คนสูงอายุหรือว่าแม้กระทั่งคนไข้นะใช้หลักการเดียวกัน First thing you have to do is to identify, is to do emotion analysis to see if they're moving as they should, and to determine what kind of training you're going to perform on them. อันดับแรกก็คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าคนทั่วไปก็คือว่าทำการวิเคราะห์ก็คือว่าการเคลื่อนไหวนะท่าทางการเคลื่อนไหวก็คือต้องถูกต้องนะต้องถูกต้อง So you might do something like, okay, let's touch your toes, okay? and your person does this. Is that okay? You have to decide what they're doing that could be done better. You have to make a motion analysis. You have to determine what kind of things they're doing that could harm them. That's the do no harm. If they're bending their back, that can do no harm. You first have to find what's causing them harm. Then you need to correct that, and then you need to worry about improving performance. ก็คืออันดับแรกก็คืออย่างที่บอกเราต้องวิเคราะห์แล้วก็คือไม่วิเคราะห์ท่าทางการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับคนไข้หรือนักกีฬานะฮะหลังจากนั้นก็คือว่าหลังจากที่วิเคราะห์แล้วเราถึงค่อยพัฒนาครับ It's all about movement, about high quality movements.
You don't do aerobic training just to strengthen the heart. You don't say, okay, I'm going to go to the gym. I'm going to do something for my heart. Cardio. I'm going to do some cardio in the gym. So you go to the gym and you have all these choices. Right? You have a treadmill. You can go for a run. What else you have? You have a bicycle. You can spin your legs around. You have elliptical trainers. What in the world is that? I don't know what that is. What else do you have? Your rowing machines, climbing machines, all kinds. You go, I'm going to do this one, that one, and that one for my heart. That's crazy. ก็คือก็ยกตัวอย่าง ก็คือในส่วนของ aerobic training มันก็มีหลายรูปแบบนะฮะก็คือที่เขายกตัวอย่างปั่นจักรยานว่ายน้ำหลายอย่างก็คือซึ่งมันมีเยอะแยะมากมายเพราะนั้นสิ่งที่ Strength Conditioning Coach ต้องตัดสินนะต้อง make decision ก็คือเดี๋ยวก็จะพูดต่อว่ามันคืออะไรต้องทำยังไงบ้าง The heart is a slave of the muscles. The heart is going to do whatever the muscles tell it to. So you got to start with the muscles. Then go to the heart. ก็คือหน้าที่หลักก็คืออันนี้มันเป็นการทำงานของทั้งในส่วนของระบบกล้ามเนื้อนะก็คือกล้ามเนื้อลายกับกล้ามเนื้อหัวใจซึ่งต้องสัมพันธ์กันในส่วนของแอโรบิกนะก็คือกับเอ็กซ์ไซส์ Not the swimmer. No. Butterfly. Now tell me, how often did your coach say, let's go for a run to strengthen your heart? Did you ever go for a run? You did? On your training for swimming? You ran. Did you ever win a race? จริงหรือเปล่าก็คือเขาก็ให้วิ่งด้วยใช่ไหมThat's only I mean 10 or 20 minutes just for like a warm up or something like that. I don't think yeah. See, I think that's where we're backward. We think about I'm going to do something aerobic, I'm going to do something anaerobic to work on my metabolism, to work on the strength of my delivery systems, and the muscles will get better accidentally. I think we need to be thinking about muscles first. Because if I make a powerful heart with swimming, okay, like Michael Phelps, his heart's about this big, right? He needs an extra room in the back for his heart. It's so big. But if you ask Michael Phelps to go for a run, he can't do it. This training is very specific. So we've got to quit thinking in terms of what kind of stress am I going to put on an athlete's metabolism. And we've got to think about how can I make these muscles work the best. อันนี้เขาก็พยายามพูดถึงไอ้คอนเซ็ปต์ที่ในส่วนของเขาปกติแล้วเราบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยแบบแอโรบิกมันจะช่วยในส่วนของให้หัวใจแข็งแรงแล้วทำให้มันเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นแต่ว่าในคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยไอ้สิ่งที่ต้นตอเลยหลักๆมันต้องมาจากไอ้ตัวของกล้ามเนื้อก่อนให้มันแข็งแรงแล้วก็เพื่อพัฒนาให้มันออกกำลังกายได้ให้หัวใจมันแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะรีเวิร์สกันนิดนึง To become good at this stuff, you need to have knowledge in a lot of areas. I've got anatomy, kinesiology, biomechanics, bioenergetics, what else? Human development, because a lot of you work with kids. Nutrition, that's just the start. Okay? You have to know all these things, and you have to know how to apply them. อันนี้ก็เป็นก็คือ Strength Conditioning Coach ต้องรู้อะไรบ้างก็คืออย่างที่เราทราบกันก็คือทุกเรื่องเนี่ยก็คือตั้งแต่กายวิภาคนะการเคลื่อนไหวร่างกายนะแล้วก็ชีวประวัติศาสตร์รวมทั้งในส่วนของไอ้ตัวการพัฒนาการโดยเฉพาะในส่วนของโค้ชที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับนักกีฬาเยาวชน
นะซึ่งมันต้องมีพัฒนาการแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในส่วนของ nutrition โภชนาการนะครับ Now there are other things that I think are very important as well that the NSCA doesn't test you on. Okay? The CSCS doesn't test you on some things that are important to get a person to perform at higher levels. And those things are like, you need to be able to communicate with your athlete. สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องมีความรู้ในส่วนที่กล่าวไปแล้วก็คือในส่วนของเราต้องมีทักษะนะในการสื่อสารกับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใครนั่นก็คือว่าลูกค้าหรือว่าคนไข้หรือว่านักกีฬาก็คือให้เข้าใจครับ You have to know how to talk to people. You gotta know how to communicate with people. Like if mine, you know, I see her doing something in the gym that hurt her. I'm just not gonna rush up and say, "Hey, you gotta change what you're doing." She's not gonna listen to that. It's a crazy man, right? Instead, I would go to her and say, "Excuse me, could I offer a suggestion?" She goes, "That's pretty nice." Okay, and you say yes, and then she's ready to hear what I have to say. If I attack her, she's going to first defend herself before she listens to me. And that's something that coaches and smart people don't always understand. You got to be able to communicate with people. You got to listen. Right? Did you hear what I said, Paul? Yes, you did. You have to understand mindset. Okay? We got to quit thinking of outcomes. We need to focus on the processes. A lot of times an athlete says, "Okay, I want to make a basket." Basketball players. I want to make a basket. Okay, so as a little kid, you take the one, boom, boom, and it goes swish, and the coach goes, "Yay! That was wonderful. You're a winner because of winning the hoop." Okay? But he's shooting it like this. Okay? Have you seen LeBron James shoot like that? Have you seen any professionals shoot like that? Instead, you need to focus on the process. I want you to shoot like this. Yeah, I want you to do this. Now he's real little, so he doesn't have any muscles. So he shoots like this, and the ball goes boom, boom, and the basket's way up there. I say, "Good job. That was great. No basket. Good job." Okay? Now when he gets bigger and stronger, someday that's going to go in the hoop. But I'll make sure that he keeps doing this 1,000,000 times until he's good at shooting a basket. Going in isn't important until you're playing a game, until you're competitive. So we need to always think about the process and never the outcome. We need to change our mindset. Okay? Lifting 220 kilograms in your bench press, okay, that looks good on your resume, but it may not do anything for your strength in performing, playing at a particular sport. So we need to change mindsets. อันนี้ก็ที่พูดแล้วก็คืออันนี้ก็คือต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์นะฮะศาสตร์ก็คือเรามีความรู้พวกที่กล่าวไปแล้วในหลายสาขาแล้วก็ศิลปะก็คือว่าต้องทักษะการสื่อสารนะก็คือต้องคุยกับอย่างที่บอกนะครับก็คือต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยแล้วสิ่งอีกอันหนึ่งที่เขาเน้นเป็นพิเศษก็คือในส่วนของ mindset นะฮะ mindset นี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อที่สามารถกำหนดพฤติกรรมได้แต่ว่าในส่วนของอย่างเช่นที่เขาพยายามยกตัวอย่างของนักบาสเกตบอลเด็กๆนะครับก็คือว่าโค้ชนะฮะก็คือว่าหวังแต่ผลลัพธ์อย่างเดียวก็คือว่าต้องชูตให้ลงบาสเกตเท่านั้นอันนั้นก็คือเขาบอกว่าไม่ถูกต้องที่จริงแล้วเนี่ยก็คือว่ามันถูกต้องเนี่ยต้องโฟกัสที่ process
ก็คือขั้นตอนทำยังไงเขาจะให้ชูดท่าทางที่ถูกต้องเมื่อไม่มีบาสเกตก็คือสามารถหลับตาชูดอ่ะมันก็ลงยังไงก็ลงเพราะนั้นอย่าไปหวังผลแค่ไอ้ตรงผลลัพธ์อย่างเดียวถ้าโปรเซสดีแน่นอนก็คือผลลัพธ์มันก็ควรจะดีตาม Okay, for you people that understood English, was that a good translation? Does he know what he's talking about? Yes. Just test it. I'll always be testing. I can't just trust you. I know you that well. You gotta know how to motivate people. Okay? You gotta know people to get up off their couch every day for 50 years. You gotta know how to do that. You gotta know how to teach. You know, and as a exercise science professor, we're not taught how to teach in college. But then we expect you to go to the classroom and be very good teachers. There's skills. There's actual special teaching skills. And if you want to coach anyone, if you want to train anyone, you got to know how to teach. Okay? So these are things that are important skills that are going to determine how successful you are in whatever you choose to do in this field. Okay? But we tend to put them way down here because exercise science is so hard. So it must be more important, right? อันนี้ก็คือเราก็ต้องมี motivation แรงจูงใจและสิ่งที่สำคัญเขาเน้นก็คือ teaching skill ส่วนใหญ่พวกเราจะเป็น ก็คือเรารู้แต่วิชาการ แต่ว่าทักษะเนี่ยเราปฏิบัติไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่เราก็จะไปหน้าชั้นแล้วก็บอกว่าต้องอย่างนู้นนะอย่างนี้นะอันนี้ก็คือเป็นข้อเขาเรียกว่าอะไรที่เรายังขาดกันอยู่เยอะพอสมควรนะก็คือ teaching skill นะ Now, if any of you ever have anything to add, okay, raise your paw and tell us. Okay? I think that everyone has something unique to add to any one of these discussions. Okay? So don't just sit there and let me do all the yammering. And if I'm wrong, let me, hey, maybe I think you're wrong. ใครมีข้อคิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไหมครับกับสิ่งที่เขาพูดมาหรือว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวที่จะนำเสนอและดิสคัสกับเขาได้มาก็ได้ Can I go on? I've been right so far. Yeah. Jeffrey, could you please move your microphone out a little bit? This might be loud. You didn't turn on. How's that? Okay, better. I was out in the hall saying bad things about the class, and you guys heard me. So I turned it off, and then I forgot to turn it off. Yeah. I don't know how to work this. I think they said that. Physical fitness and training is very simple. There's only 3 things you got to remember. Okay? And that's right here. 3 training principles. อันนี้ก็เป็นหลักการฝึกอันนี้ทุกคนผ่านมาแล้วนะ ก็คือ3 If your prescription for your person contains these 3 things, you have a very good chance of success. If they're missing 1 or more, your athlete may still be successful, but it's not because of you. อันนี้เขาก็พยายามยกตัวอย่างก็คือว่า3ตัวเนี่ยสำคัญมากหลักการฝึกนะฮะแล้วก็มันจะทำให้นักกีฬาเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ว่ามันก็มีมุมกลับกันนะก็คือว่าถ้านักกีฬาอาจจะประสบความสำเร็จได้โดยที่เขาเรียกว่าอะไรฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้3ตัวนี้ก็คือไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของเราอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือว่ารักนะฮะรักก็คือที่เป็นโชคดีนะฮะแต่ว่า3สิ่งนี้จำเป็นขาดไม่ได้ All these principles are used all the time, so I got to start with one. I must start with specificity.
Your training has to be very specific to the movement you're trying to improve. An example, if I'm trying to train my bicep, I'm not going in the gym and doing leg curls. Right? That's not specific. How is that possibly going to work? อันนี้หลักการฝึกข้อแรกก็คือเป็นหลักความเฉพาะเจาะจงของการฝึกอันนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่าโปรแกรมการฝึกเนี่ยก็คือต้องมีความเฉพาะเจาะจงกับเขาเรียกว่าสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการในส่วนของพัฒนาไบเซปเราก็คงต้องยกเวทไม่ใช่ทำท่าเมื่อกี้สักครู่เนี่ยก็คือมันเป็นmuscle specific นะก็คือเราฝึก muscle กล้ามเนื้อมัดไหนก็คือมัดนั้นก็คือจะมีการปรับตัวและมีการพัฒนา If I were going to train Usain Bolt to run 100 meters in 9.52 seconds, I'm not going to have him running a mile. I'm not going to have him doing a cross-country run in the woods for half an hour. They're both running, but cross-country running is not specific to running 100 meters. หลักการอีกข้อหนึ่งที่สำคัญสำหรับความเฉพาะเจาะจงก็คือระบบพลังงานนะก็คือว่ามันต้องมีความเฉพาะกับระบบพลังงานที่นักกีฬาใช้ยกตัวอย่างอูเซนโบลต์ใช่ไหมก็คือเราก็จะเทรนสปรินต์ระยะสั้นเราก็จะไม่ให้เขาไปเทรนก็คือระยะไกลเพราะว่ามันใช้ระบบพลังงานต่างกันนะ There's a lot of things that we have to consider when we're trying to determine if an exercise is going to improve a performance. Different motor units must be trained specifically to improve performance. สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือในส่วนของไอ้ตัวกล้ามเนื้อก็คือว่าต้องมีความเฉพาะเจาะจงกับกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเล่นกีฬาหรือว่าการเคลื่อนไหวอันนั้นจริงๆโดยเฉพาะถ้าลึกลงไปก็คืออีกระดับหนึ่งกล้ามเนื้อทำงานก็คือมอเตอร์ยูนิตเพราะนั้นก็คือเทรนมอเตอร์ยูนิตที่มันเฉพาะเจาะจงกับลักษณะของการเคลื่อนไหวมันมีฟาสต์มีสโลว์ใช่ไหมฮะก็คือว่าเราต้องเทรนให้มันถูกกับลักษณะของการเคลื่อนไหวในที่ใช้จริงในกีฬา An example, if I'm trying to train Usain Bolt's hamstring, and I put him on a I don't know what it's called, a machine, okay, in which they lie in their belly and then curl the hamstring. Right? That probably isn't going to do Usain Bolt any good because it's not training the specific motor units that he uses when he uses his hamstring during competition. อันนี้ก็คือที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยฮะก็คือต้องเทรนกล้ามเนื้อให้มันมีความเฉพาะเจาะจงแล้วก็มีลักษณะการใช้งานที่มันตรงกับที่เขาใช้งานจริงในกีฬานะครับเล่นกีฬา If I train Usain Bolt using those kind of curls, I would probably be doing him more harm than good. Because the hamstring, it crosses the hip as well as the knee. And when he starts his sprint, for example, from a sprint start, okay, the hamstring is fighting against itself. It's trying to straighten out one joint while flexing another. So I need to train the specific motor units to improve his performance. So I have to know what's going on. I have to be able to analyze that motion to be able to determine that. อันนี้ก็ยกตัวอย่างก็คือในส่วนของแฮมสตริงที่เขาเทรนนะฮะก็คือต้องเทรนให้มันเขาเรียกว่าจำเพาะกับลักษณะการเคลื่อนไหวในนักกีฬาอย่างเช่นถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างตอนแรกก็คือเพื่อเตรียมแฮมสตริงในนักวิ่งถ้าเราให้ทำแค่แฮมสตริงเคิร์เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมแล้วบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดอินจูรี่ได้นั่นต้องเทรนให้มันถูกต้องให้เหมาะสม The joint angle. Your strength is specific to the joint angle in which you train. If I'm training for, I've seen bench pressers, okay? And I've seen them train like this. Have you seen that? They train a very tiny range of motion, just at the end. Instead of going like this, they just do this. It looks very strange.
อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของความแข็งแรงนะฮะส่วนใหญ่แล้วความแข็งแรงเนี่ยก็คือเราเรียกว่ามันจะมีความคือเราเรียกว่า joint specific ก็คือเฉพาะแต่ละมุมนะก็คือเพราะฉะนั้นเวลาเทรนความแข็งแรงจริงเนี่ยเราควรจะเทรนแบบว่าก็คือว่าครอบคลุมทุกองศาการเคลื่อนไหวนะไม่ใช่เลือกเทรนเฉพาะในส่วนของแต่ละจอยถ้าเทรนจอยไหนมันก็จะได้จอยมุมของจอยนั้นนะครับ So this guy is going to be strong at that angle, but at this angle, not going to be as strong. You have to train a muscle at the specific angle that you're going to use it in. Alright, I already know. Okay. แถมไปแล้ว So you're the lecturer. Speed of contraction. Okay? If I do something slowly and get strong doing it slowly, that doesn't mean that I'll be able to be strong doing it fast. Usain Bolt, okay? Again, he needs to be able to do boom. He needs to be able to be fast, powerful. So if I'm training him with 200 kilogram squats, he's not getting faster. Okay? It's too slow contraction. It's not specific. อีกอันหนึ่งก็คืออย่างที่เขายกตัวอย่างก็คือว่ามันต้องในส่วนของสปีดก็คือความเร็วของการเคลื่อนไหวอย่างเช่นในอูเซนโบใช่ไหมเขาต้องมีใช้ power เพราะนั้นมันก็ควรจะเทรนแบบลักษณะ power ก็คือออกแรงสูงสุดในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะฮะก็คือไม่ใช่แบบว่าให้เขาไปเทรนแล้วยกน้ำหนักนะช้าๆนั้นมันก็จะไม่ได้มันก็จะไม่เหมาะสมครับ Do you have a guideline for like strengthening, endurance training, and power training? What the speed should be when we train? What should the speed be when you're training? Yeah, like for this, if our goal for strengthening, what the speed of the athlete? You want to be as fast as the movement that you're training. How the speed gonna be different between strengthening, endurance training, power training? Okay, Tree asked, I think, what's the difference in speed when you're trying to train for endurance power versus power and strength? Yeah. Okay. If I'm training for endurance, let's say, what kind of sports are endurance sports? Like marathon. Okay. How fast do you run a marathon? Okay. That's the speed that you need to train at. A power sport is something like high jumping. Okay. High jumper, boom. Okay. They need to move very, very quickly. Okay, that's a power. Now strength is kind of nebulous because you have to be specific in what you're using that strength for. If I just want to get stronger so I can lift cars off of children, okay, then I go very slowly. But if I want strength for something like being able to do a squat, it'll be a little quicker because there's no squats that are useful that are not done quickly. And so again, it depends on the movement. You need to imitate the speed of the movement you're training for when deciding how quickly you need to move during overloads. Is that good? Am I right? Now the challenge if you're trying to train for power is that you've got to move the weight, the resistance very quickly. And if you're using, let's say, a barbell, right? Let's say, let's say I'm doing a bench press, okay? And I want to do it really quickly, okay? Once I get it started, then I have the momentum that's pushing the weight to the last part of my lift. Okay? So if I move it very quickly, this last part, this last angle is not getting trained. So doing a bench press very fast is ineffective.
So you got to find another method, another way to increase strength in the bench press very fast. So you might do something like plyometrics, okay, or other body weight type of movements. But you have to keep that in mind. อันนี้ก็ คำตอบเมื่อกี้ก็สปีดไหนเหมาะที่สุดก็คือว่าสปีดที่ดีที่สุดก็คือมันต้องเรียนแบบก็คือสปีดที่เขาใช้ในการเคลื่อนไหวจริงๆแต่ว่าหลักการง่ายๆก็คือว่าถ้าเราต้องการฝึกอย่างที่เป็น endurance เนี่ยก็คือเราไม่ต้องการเน้นสปีดเท่าไหร่อย่างที่เขาบอกก็คือช้าๆนะแต่ว่าถ้าเราต้องการในส่วนของไอ้ตัวของ strength ถ้าเป็นเน้น strength ส่วนใหญ่ก็คือสปีดก็ไม่ต้องเร็วก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็น power เนี่ยสปีดต้องมาก่อนต้องเร็วมากนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญเขาบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยยกตัวอย่างในส่วนของท่าไอ้ bench press เนี่ยถ้าสมมติว่าเรายกเพื่อพัฒนาเราต้องการที่พัฒนา power เนี่ยเราใช้ bench press เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ accelerate ก็คือทำให้ speed มันเร็วได้มันลิมิตด้วยตัวของรูปแบบการออกกำลังกายแต่ว่าเราควรจะหาวิธีการฝึกแบบอื่นแทนที่จะใช้ bench press ก็คือใช้ plyometric exercise ซึ่งมันก็จะช่วย power เพิ่ม power ได้ And the last one I have up here is you need to train the predominant energy system. How many energy systems do we have? 3 How many? 3? yeah. Really? That's all we have is 3? Yeah, we have 3. What's the predominant energy system that Usain Bolt uses to run 100 meters? What's the energy system he's using? Phosphagen, almost 100%, right? Yes. I want his phosphagen system to be as high as possible, higher than anyone has ever been on this planet, right? Now, we can't be good at all things. So I'm not going to train Usain Bolt's lactate system. I'm not going to say, Usain, today we're going to run 400 meters. We're going to do 4 of them, right? That's the wrong system. And if I make Usain Bolt's lactate system, if I make it better, his phosphagen gets worse. So one of the first things I got to do is determine what's the predominant energy system for my athlete and train that specifically. อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือในส่วนของระบบพลังงานที่ใช้อย่างที่บอกก็ยกตัวอย่างไปแล้วอูเซนโบลก็คือต้องเทรนให้เหมาะกับระบบพลังงานที่ใช้ This is one thing that we tend to forget also in training, is that our body is one piece and everything is connected. If I isolate a movement, almost always it's not specific to the total movement. Just making my hamstrings better by doing this usually doesn't translate to improved performance of movements I use my hamstrings for. Okay, repeat it again. Sorry. I don't know what I said. I say, we can't forget that we're all one piece. So for example, if I shrug my shoulders, I feel it in my feet. Now I may not be able to actually feel it, but there's forces being transmitted from this movement all the way down into the earth. I have connective tissue, I have bones, I have nerves that are all connected. And if I train one individual part, and I'm thinking that this is the only part I'm training, am I? ก็โอเคก็เขาก็จะบอกว่าก็คือ Kinetic Chain เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนร่างกายเราก็คือเหมือนกับว่าชิ้นวัสดุชิ้นเดียวนะเพราะนั้นมันก็จะต้องเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันก็อย่างที่เขาบอกออกแรงเนี่ยมันก็จะต้องมีการส่งผ่านแรงนะอย่างเช่นแต่ละข้อต่อแต่ละจอยต่างๆจากด้านบนลงด้านล่างเป็นต้นก็คือว่ามันต้องมีประสานงานคอนเนคกันต่อเนื่องกันนะครับ I have a sister-in-law
She's a runner, okay, a marathon runner. And she came to me saying she had swelling in her knee. I said, what do you think's wrong with my knee? And I asked her many questions about her training. I watched her exercise, and I said, it's not your knee. She says, what do you mean it's not my knee? My knee is swollen. How can it not be my knee? อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างในที่เขาเกิดก็คือ City in Law น้อยสบาย so I try to translate the City in Law what we call in Thai น้องสบายนะก็คือเขาเป็นนักวิ่งระยะไกลแล้วก็เขาก็จะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าเขานะมันบวมนะ I said, it's not your knee, it's your ankle. Okay? She was landing with a flat foot. She's landing with a flat foot, which made her ankle not absorb forces very well. So it had to go somewhere, this force, and so it went up to her knee, and it was causing her knee to go out of line with every footfall. So I told her, don't worry about your knee. Fix your ankle, and your knee will fix itself. Because it's one kinetic chain, we're all one piece. ก็คือที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องหัวเข่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุหลักเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากเข่านะเกิดจากที่ในส่วนของ ankle ก็มีปัญหาแล้วก็ทำให้ลักษณะของการวิ่งเนี่ยก็คือมันส่งผลกระทบทำให้มันเกิดบาดเจ็บที่นี่ก็เขาก็พยายามเน้นย้อนกลับไปว่าก็คือสิ่งที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมี connection ก็คือหลายๆข้อตอบก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอันเดียวนะฮะเป็นวัตถุชิ้นเดียวนะเพราะนั้นมันก็มีผลกระทบต่อกัน Next, after you've decided what movement you're trying to train, you need to apply an overload. If I want to get better at anything, I have to ask my body to do more than it's used to. อันนี้หลักการฝึกข้อที่2ก็คือ overload อันนี้ถือว่าสำคัญมากนะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เขาเรียกว่า determine adaptation ก็คือการปรับตัวของร่างกายนะฮะก็คือเราต้องให้น้ำหนักนะฮะหรือว่าให้ stress เนี่ยมากกว่า stress ที่เขาคุ้นเคยอยู่นะฮะ And this overload can be in many different forms. One of them, a strength coach is very familiar with, is that you change the resistance. If they're lifting 10 kilograms now and they're very good at it, their body's used to it, I might add another 5 kilograms. Now I'm lifting 15, and because it isn't what I was used to, my body's going to get better. It's going to adapt. อันนี้ก็วิธีการที่เราสามารถที่จะทำ overload ก็คือสิ่งแรกก็คือว่าเพิ่มในส่วนของ resistance ก็คือ intensity exercise intensity นั่นเองนะก็คือเขายกตัวอย่างก็คือว่าถ้าก็ยกในส่วนของ10กิโลนะยกไประดับหนึ่งร่างกายมีการปรับตัวนะก็ควรจะเพิ่มก็คือเป็น15กิโลก็คือไปเรื่อยๆ I can also add a metabolic overload. I ask you to run harder than you need to or you're used to. Run longer than you're used to. I want to stress your predominant energy system. I ask you to be more forceful or to last longer. อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความต้องการทางศิริยวิทยาให้มันมากขึ้นก็คือให้มันหนักขึ้นเทรนให้มันหนักขึ้นอย่างเช่นวิ่งให้มันเร็วขึ้นให้หนักขึ้นอันนี้ก็คือเราเรียกว่าเป็น metabolic load แต่ว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นคล้ายๆกับเพิ่มในส่วนของ resistance เป็น weight นะอันนี้ก็คือเป็น metabolic load. You're probably familiar with the acronym FIT, F-I-T, when prescribing exercise. You got frequency, intensity, time. You change those things to make it more difficult. Okay? Those are all overloads of some type. อันนี้ก็คือปรับได้3ตัวนะอย่างที่พูดไปก็คือ intensity แล้วก็ frequency แล้วก็ time นะก็คือระยะเวลาให้นานขึ้นยาวนานขึ้น
คือให้หนักพอให้บ่อยพอแล้วก็ให้นานพอนะครับ And tension is an overload. If I want to lengthen the muscle, lengthen the motor unit, I'm going to add more tension than it used to. I'm going to stretch it out. If I'm trying to increase mobility in a joint, I have to add lots of tension, which it's not used to increase that mobility. อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของ tension อันนี้ก็คือจะช่วยถ้าเราให้ tension กับในส่วนของข้อต่อมากๆเนี่ยมันก็จะช่วยในแง่ก็ให้มันมีการยืดเหยียดให้มากขึ้นมันก็จะช่วยในส่วนของ flexibility หรือความเขาเรียกว่ายืดหยุ่นของข้อต่อได้ดีขึ้นนะฮะ Now here's the thing that again most coaches are not thinking about when they're applying overloads, and that is you can't do a movement incorrectly at any time. If you do, you're going to be training yourself to move incorrectly. So, for example, I asked someone to do push-ups. I say, okay, I want you to do 10 push-ups, and they go, perfect, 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 7. Then they go, 8, 9. Those last ones are a waste of time. Because what you're doing when you're trying to make these movements is you're trying to find muscles that aren't normally used, that have lots of energy in them. So you change your form. And when you change your form, wait a second, why are you changing your form? You want to be able to do a push-up. So when they screw up their form, when their form goes out the door, you've got to stop them. It does you no good to make them do this. สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของ overload เนี่ยก็คือทุกอย่างที่เราพูดมาก็คือเราเปลี่ยน FIT เนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือในท่าทางการเคลื่อนไหวนะต้องถูกต้องถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราพบว่าเราสปอตว่าท่าทางการเคลื่อนไหวไม่ถูกต้องเนี่ยเราควรจะหยุดนะเพราะว่าถ้าเทรนต่อไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะ I'll show you today how to do a push-up. We used to use push-ups as a way to measure strength of school leavers in Malaysia in a program we did, and it was how many push-ups they could do in a minute. Now, if they ever did a bad push-up, we said you're done. It had to do a minute of perfect push-ups. When they did one wrong, you're done. We don't do that. A lot of times the coach said, keep going, and the runner's going like this, and they're running like this. Keep going, and then running like this. If you're a smart person, if you're a smart trainer, if you're a modern trainer, you're going to say, nope, we quit. But coach, I only ran one time. Well, you got to learn how to run first. Right? When you can learn how to run, then you can learn how to do it over and over. You got to overload a perfect movement. If not, you're wasting your time. นี่ก็คือตัวสำคัญก็คือที่พิจารณาก็คือท่าทางการเคลื่อนไหวต้องถูกต้องนะครับต้องถูกต้องถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์อย่างที่เขาบอกนะฮะเสียเวลาด้วยนะครับ Did any of you watch the French Open, tennis French Open a couple of days ago? Nobody? With Rafael Nadal and Dominic Thiem? Oh, of course not. Whoever watches the whole thing. 3 hours long. The reason that Rafael Nadal can win so much is because he only has one forehand and one backhand. Okay? His backhand is boom. His forehand is boom every time. He doesn't have this. What's this stroke? He doesn't have this one. He doesn't have this one. The reason he can win is because he gets into position
where he can make the perfect stroke. Okay? He gets in a position where he can make the perfect stroke. His footwork is what wins. It's not his strokes. And that's what every professional tennis player is trying to do. Is to be able to make one stroke, the same stroke, every single time. Because if I'm lazy, oh God, it's over there again. Have you ever seen a tennis player practice this one? Do it again, do it again. Do it again, do it again. No. They don't practice that. I don't know where I was going with that. Yes, I do. When Rafael Nadal starts doing this, okay, his coach says, no. You get back to learning how to run fast. Okay? We're going to do this 1,000,000 times. We're going to do this 1,000,000 times before we allow you to swing. Okay? อันนี้ก็ยกตัวอย่างนาดาลนะฮะก็คือที่เขาบอกนะมันไม่ต้องมีไอ้สโตรกอะไรที่แบบพิสดารก็คือเขาให้สโตรกที่ถูกต้องมันก็จะได้เป็นเขาเรียกว่า power winner เองมันจะตีได้แรงสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เขาตีสโตรกได้แรงแล้วก็เป็น forehand backhand winner ก็คือ footwork นะท่าทางนั้น footwork ก็ต้องมีการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง footwork ตีนะนี่ One of the greatest badminton players in history, Lee Chong Wei. Lee Chong Wei's what allows him to be as good as he is his footwork. He's known for his footwork, right? And his agility, which is the ability to change directions very quickly. And when you hear that, it's like, well, of course he's going to be good. Who can't do an overhead if you're a professional tennis player, badminton player? Who can't do a perfect overhead or a smash or a drive? Okay? But I've got to get to it before I can do it. So I can imagine Lee Chong Wei's training, his coach saying, sorry, you can't work on the overhead. You got to work on getting there first. And that's why he's the world champion. Yeah, he was. Right? นี่ตัวอย่างง่ายๆที่เขาพยายามยกตัวอย่างก็คือเหมือนกับเทนนิสหรือว่าแม้แบดมินตันเมื่อกี้ในการที่เราจะตีลูกเนี่ยเราพยายามก็คือเราต้องเคลื่อนที่เข้าไปหาลูกไม่ใช่เอื้อมไปตีเพราะฉะนั้นถ้าเอื้อมไปตีเนี่ยแน่นอนก็คือว่าแรงมันก็น้อยนะความเร็วหรือแรงในการตีลูกมันก็จะน้อยสู้วิ่งเข้าไปหาแล้วก็เข้าไปตีลูกมันก็จะได้น้ำหนักที่ดีแรงที่เยอะ Third one, progression. Training is changing something inside our bodies. And to change something, to build something requires time. I like to think of it as like building a house. How long does it take to build a house? How big is it? So 2 months. It takes a long time, right? 2 months. What would you say if you hired a builder to build your house and he got it done in 3 days? What would you say? You go to your house and there it is. 3 days. What kind of questions would you have about someone who can build a house in 3 days? It's like model and then just put it together. Okay, that's true. Okay, you guys are smarter than me. If someone built it in 3 days, I'm going to wonder, did he even have time to let the concrete set? Right? Is the foundation going to be strong enough to keep the house up for any period of time? Okay? Did he use enough nails? I'm going to have a lot of questions because he didn't put it together piece by piece in
the time and manner required to make a structure that would last 50 years, right? อันนี้ก็คือการปรับตัวของร่างกายหรือแม้กระทั่งของกล้ามเนื้อเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานะก็เปรียบเทียบเหมือนกับไอ้ตัวการสร้างบ้านเนี่ยมันต้องใช้เวลานะเพื่อที่จะสร้างให้มันพื้นฐานดีแล้วก็มั่นคงนะครับแล้วอยู่ได้นานนะครับ We have to improve the body as a unit. We have to go slowly enough that the whole body can get better as a unit. If we go too fast, some parts are going to be strong, others will be weak. อันนี้ก็คือมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็คือเราเรียกว่า not too sooner too heavy right too heavy right not too sooner not too heavy so we have to go progressively right ก็คือค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆช้าๆนะครับเมื่อร่างกายปรับตัวได้ระดับหนึ่งก็ค่อยเพิ่ม For example, if I'm a beginning marathon runner, let's say I'm going to say, okay, class, we're going to run a marathon in 9 months, 26 miles. You say, okay, we're good. And I start training you. Okay? First day, not so good. Second week, not so bad. 6th week, you're getting really strong. Your muscles are getting really good. Okay? But what we find, if we're training beginners, is that around 9 months of training, okay, they start having stress fractures in the bones. Because our muscles get strong very fast. They improve very fast because they have a huge blood supply, primarily. The connective tissue, like the bones, have very poor blood supply, and so they grow much slower. And what happens, the muscles get so strong after 9 months that they're too strong for the bones. The bones haven't gotten strong enough, so they end up breaking. อันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับตัวของเขาเรียกว่าของเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายเนี่ยมันมีระยะเวลาใช้ระยะต่างกันที่ก็ย้ำตัวอย่าง ถึงแม้ว่าคุณจะมีเทรนก็คือกล้ามเนื้อแข็งแรงเร็วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเสมอไปเพราะว่าถ้าในส่วนอื่นๆอย่างเช่นในส่วนของข้อต่อเอ็นนะฮะมันไม่แข็งแรงตามมันไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักแรงดึงได้มันก็จะทำให้เกิด injury ได้เพราะฉะนั้นก็คือทางที่ดีสุดก็คือต้องค่อยๆให้มันปรับตัวค่อยๆเพิ่ม You got to be careful applying overloads. You can't apply, okay, let's bench press 50 or 20 kilos today. Next week, we're going to go up 10%. Okay? Week after that, we're going to add 10%. Week after that, 10%. And all of a sudden, one person, they did 20% one week. And you go, great, you're doing so well. Your muscles are getting so strong, so fast. But you got to be smart. Okay? That can't happen. Your muscles might be getting stronger, but your connective tissues and your bones, they're not. You just don't train that fast. So you got to be smart when you're applying overloads. Small progressions over a long period of time makes big changes. อันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือเนื้อเยื่อแต่ละชนิดนะฮะมันก็จะมีการปรับตัวใช้ระยะเวลาต่างกันเพราะฉะนั้นก็คือทางที่ดีก็คือว่าเราก็จะต้องค่อยๆปรับทีละช้าๆนะทีละน้อยนะครับ These are different ways that we use. There are different progressions, but also different overloads that we can do. Among it, many. Increase the load. Okay? I've talked about that. We all know about adding weight plates, getting stronger. You can decrease the stability. Okay? Instead of doing things with one leg, I might do it with the two. I might do it with one. Do it faster, greater speed. Okay? And I can do things with different directions, agility type training.
I'm doing my lunges, I can go not only forward, I can also go back, I can go to the side. All those things are ways that we can progress. Once we have a perfect movement, perfect motor pattern. มันมีวิธีการหลายวิธีนะที่จะช่วยในส่วนของ progression นะก็คือวิธีแรกก็คือง่ายที่สุดที่คุ้นเคยก็คือเพิ่มน้ำหนักนะเพิ่ม intensity เพิ่ม volume ของ exercise นะวิธีการถัดไปก็คือเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเพิ่มความยากอย่างเช่นในส่วนของยกน้ำหนักก็คือแทนที่จะยกที่พื้นที่อะไรฮะเป็นพื้นทั่วๆไปนะก็ไปยกบนพื้นที่อะไรฮะเป็นโฟมนะก็คือว่าเป็นเพิ่มความยากก็คืออันนี้ก็คือเป็นการเพิ่ม progression อันหนึ่งอีกอันนึงก็คือเพิ่มความเร็วของการยกนะแล้วสุดท้ายก็คือว่าอาจจะทำกิจกรรมร่วมกับกิจกรรมอื่นอย่างเช่นทำในขณะที่มีการวิ่งเปลี่ยนทิศทางด้วยนะฮะ agility เพิ่ม agility I skipped that one. Don't worry. What I do now? Turn it on. Okay. Where was I? We'll get back to that later on. Okay, here's some suggestions for how you can get more out of this course. I've said this before, this class is just not about me transferring the knowledge that I know into your brains. That's not useful. Okay? You need to take an active part in what we're doing. You need to learn how to do stuff. So you've got to let me know you're not helping or you don't know what you're talking about. Or we do it differently. This is what I think is true. You've got to be an active part of this. อันนี้ก็เขาก็เน้นย้ำอีกทีนะก็คือว่าในที่เขาจะมาเนี่ยบรรยายในวันนี้เขาที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะให้แต่ความรู้อย่างเดียวก็คือให้พวกเราเป็น two way communication เป็น active learning ซึ่งเขาสามารถจะมีโต้ตอบหรือว่ามีข้ออภิปรายโต้แย้งกันได้มันจะเกิดประโยชน์มากกว่าที่เขาจะให้แต่ความรู้อย่างเดียว The other thing you do is watch me teach. Okay, watch, try to figure out what I'm doing or how I'm teaching. I'm an example. We all teach differently. Okay? I've been teaching for, I don't know, 115 years. A long time. I'm not saying that what I do is the way to go. It's what works for me, and it could work for you. So not only do you hear what I'm saying, you also see how I'm presenting it to you. Because you're going to have to do it to someone else later on. Okay? อันนี้ก็อย่างที่บอกครับก็คือว่าเราก็อาจจะเป็นตัวอย่างอาจจะเป็นโรโมเดลครับก็คือสังเกตจากคนที่เขาเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือจะมีอย่างเช่น teaching style ต่างกันเพราะนั้นเราก็เลือกเอาที่เหมาะกับเรานะฮะเลือกโรโมเดลมาใช้นะครับ You have to understand you're primarily a teacher. I know that to a lot of people that doesn't sound very exciting, but that's what you are. You're teaching your athletes, you're teaching clients, you're teaching your colleagues. You have to teach and you have to teach well if you want to be successful in what you're doing. Your clients, they must trust you and they must understand you. If they don't trust you, they're not going to do what you ask them to do, or they're not going to believe in what you're telling them, so they're not going to be able to perform as well. สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจนะก็คือโดยเฉพาะในส่วนของคนไข้หรือว่านักกีฬาเนี่ยก็คือเขาต้องไว้ใจโค้ชนะเพราะนั้นโค้ชเนี่ยก็คือต้องเป็นผู้ที่มีความรู้นะที่จะถ่ายทอดให้เขาแล้วก็ทำให้นักกีฬาเนี่ยไว้ใจแล้วเขาก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ One thing you need to be able to do is be a role model. Not only just in your field, but in your life as a whole.
give your athletes something to guide them as a model, an example of a successful human being that they can imitate. But if you're just a real smart person, you know, with a big belly and smoking cigarettes, like, go running in a mile. Come on, lift some more weights. And you know everything you think you know. Your athletes are going to look at you like, does he really know what he's talking about? And if he's so smart, why does he can't move anymore? Why does he kill himself with cigarettes? Be a role model. อันนี้ก็คืออันหนึ่งที่จะช่วยได้นะในส่วนของเขาเรียกว่าการถ่ายทอดเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นอาจารย์ก็คือว่าเราหาโรลโมเดลก็คืออาจารย์ที่สอนดีๆหรือว่าที่มีเทคนิคดีๆเนี่ยอันนี้ก็คือใช้ได้นะครับก็คือไม่ใช่เฉพาะการสอนนะก็คือสามารถในส่วนของการดำรงชีวิตกันก็ใช้ได้นะครับ One thing I think we all need to remember is that it's not about us. If I'm a coach, it's not about my winning record or how many games I've won, the medals or trophies I've won. It's all about your athletes. You do everything right for them, and you'll receive all the rewards and all the accolades that are out there for you as a coach or as a teacher. It's got to be about your students. อันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาพยายามเน้นก็คือว่าเราในฐานะโค้ชเนี่ยจะประสบผลสำเร็จเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแต่อยู่ที่นักกีฬาก็คือนักกีฬาก็ต้องประสบผลสำเร็จก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือผลมันก็ย้อนกลับมาที่ตัวโค้ชก็คือเหมือนนักเรียนเราสอนนักเรียนเราก็อยากให้นักเรียนเนี่ยก็คือมี good performance ที่ดีนะฮะก็คือลักษณะเดียวกันก็คือโฟกัสที่นักเรียนนักกีฬานะฮะไม่ได้โฟกัสที่ตัว I look at there's two famous football coaches, Alex Ferguson. He's you know what I'm talking about. And what's his name? Marino. What's his first name? Two different personalities. One of them is very empathetic. He feels for his players. He feels he wants them to do well. It's important for them, for them to do well. Marino, when I look at him, it's like it's all about him gaining status, all about him and how many wins he has. He doesn't care about his players as much as Ferguson does. And I think that's one of the reasons why Ferguson has been so much more successful than Marino will ever be. นี่ก็ยกตัวอย่างโค้ชนะสองสไตล์นะก็คือเฟอร์กูสันที่เขาแคร์กับนักกีฬาให้ความสนใจกับนักกีฬาก็คือเป็นอันดับแรกนะส่วนตัวเขาเนี่ยก็คือไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่าจะสักเซสขนาดไหนนะแต่ว่าคนหนึ่งก็คือมาริโน่ก็คือเป็นโค้ชอีกแบบหนึ่งก็คือสนใจเฉพาะสโมสรตัวเขามีสถิติของเขาแต่ว่าให้ความสนใจกับนักกีฬาน้อยนะ If you want your athletes, your people to trust you, to believe in you, and to follow you, you've got to speak in a way that they are. Well, I don't want to say it. You've got to speak in a way that sounds like you know what you're talking about. Okay? You got to use the language. You got to use the jargon that is used in your profession. If อันนี้ก็คือที่มันก็เกี่ยวข้องกับทักษะการสื่อสารนะเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือสื่อสารให้เข้าใจแล้วก็ให้นักกีฬาเนี่ยเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจตัวโค้ชนะอันนี้ก็คือจะทำให้ประสบความสำเร็จ Now this professional language allows us to communicate faster. It allows us to communicate faster and more effectively. For example, if I move my arm like this, we know that is extension at the shoulder joint. Extension at the shoulder joint, 4 words. Now, if your butcher, he says, okay, I want you to move your arm backward, move it backward from here, okay, and move it back toward the wall. If I'm standing this way, back toward the wall, and lift it up this way.
How long did that take? You know, are you sure? You want like this? If I use the language of the discipline much more effective, much more, I'll allow my athlete to be able to understand me and trust me and to do what I ask them to because I'm using precise language. อันนี้บางครั้งเนี่ยก็คือการที่เราใช้เขาเรียกว่า professional language ก็คือว่าที่เราเข้าใจกันในสายวิชาชีพเนี่ยมันก็จะดู เข้าใจง่ายกว่าบางครั้งที่เราจะต้องมานั่งอธิบายอะไรที่แบบว่ามันมีรายละเอียดดีเทลบางครั้งพูดอย่างที่เขาบอกว่าทำท่านี้นะ abstraction หรืออะไรเนี่ยมันก็เข้าใจกันแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็คือว่าบางครั้งเราก็จะต้องใช้อันนี้บ้างก็คือ professional language So one thing you can do is another way to get more out of this course is to listen to the way I speak. Listen to the language that I use because it is the language that professionals in this field use. I think of it like watching a foreign language, a foreign film to learn a language. อันนี้ก็เขาก็ยกตัวอย่างก็คือเหมือนเราดูหนังภาษาหนังต่างประเทศนะฮะก็คือเห็นมันมีที่ตัววิ่งนะฮะเราก็ต้องพยายามก็คือเป็นที่เข้าใจกันนะว่ามันเป็นภาษาเดียวกันนะมันก็จะช่วยให้เข้าใจกันง่ายนะ Oh wow! Remember learning all those? Anterior, posterior, superior, inferior, lateral, adduction, adduction. You probably all know these perfectly. This is just the start. Oh boy. Anatomical planes. This is something not very useful. It's just not very useful. When it comes to training athletes, I'm not going to tell you, I want you to do some flexion in the sagittal plane. The athlete goes, what? Oh, I want you to go like this. Oh, okay. This is good when communicating with fellow professionals, right? Because we all know what these mean. We know the difference between the sagittal plane and the longitudinal axis and transverse plane, medial-lateral axis. We know those things. So when I'm describing the movement, when I speak in these terms, my colleagues can understand very precisely. So this is an example of something we know that we only talk among ourselves. It's secret. But you know all these, right? You know every plane, and you know every axis. You know which movements move in what planes, right? What plane? Yeah, what plane? Yeah, right. See how useful it is? The real fact is that we use all planes all the time. It's just, there's usually one plane that's predominant. Okay? For example. อันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าอันนี้ก็คือมันเป็นอธิบายก็คือระนาบการเคลื่อนไหวร่างกายนะก็คือของร่างกายซึ่งมันค่อนข้างเป็นวิชาการถ้าพูดกับวิชาการด้วยกันน่ะนักวิชาการจะเข้าใจแต่ว่าถ้าไปถ่ายทอดให้นักกีฬาเนี่ยนักกีฬาก็จะไม่เข้าใจเพราะนั้นเวลาที่เราจะเลือกถ่ายทอดให้ใครให้กับใครเนี่ยเราต้องดูด้วยดูพื้นฐานกันด้วยก็ให้เข้าใจตรงกันนะฮะ If I would ask you, which plane do we primarily move in when we're running? What would you say? Come on. You all know this, right? Sagittal plane. Right? But that's not the only plane. For example, we move in a frontal plane as well. Right? If I want to bring my leg through, okay, I'm going to have to move my hip slightly in the frontal plane, right? Now, it may not be real obvious, but I've got to make some movement, right? When I swing my arms, I'm not all in the sagittal plane. We have some transverse plane stuff going on. It may not be that drastic, but
there's something going on. Right? When I swing my leg, my torso twists as well, which is sagittal plane movements. Okay? So we're using all planes at all times. And if you study biomechanics, you know how difficult it is to describe something like a jump smash in badminton. Okay? What plane did I just use? อันนี้ก็ซึ่งมันมี3เพลนอย่างที่เราทราบกันแต่ว่าถ้าการเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยมันเป็นการผสมผสานนะก็คือระหว่างทั้ง3เพลนมันขึ้นอยู่กับว่าเพลนใดเพลนหนึ่งมันก็จะเด่นขึ้นมาก็แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการผสมผสานนั่นเองทั้ง3ระนาดนะครับ Okay, our time's up. When we come back, we're going to be moving. Okay, we're going to be doing some movements. I'm going to show you how to move a little bit. So bring your play clothes and your go fasters. Understand? Yes. When I say go fasters, shoes, running shoes. Okay? All right. Let's go. มีคำถามไหมฮะ Any question? Usually when we're teaching the course here, at the end of the day, we say, are there any questions? I don't know in my whole career that when I asked, are there any questions, that anyone had a question. If you have questions, raise your hand when you have the question. Okay? Don't wait until the end or don't think, oh, I don't want to interrupt him. Stop what we're doing, raise your hand. Okay? I want to know when you have a question. Don't be afraid. I'm very flexible. I can do this a lot of different ways. I can do it with 1 foot. I can do it standing backward. I can hold it. We're done. Oh, question. Okay, so question about you say that the speed when training the speed should be matched with the position when you use the sport, right? So how about I think there are some literature say that isokinetic training is improved a lot better than other training with the isokinetic. But that seems to be using the speed of. Isokinetic, is everyone familiar with isokinetic movements? Which basically means the speed of movement is the same throughout the range of motion. It's just that the force changes throughout as well. Okay? And that basically matches the joint angles, the force produced in the joint angles. It was back in 1978 or 80 when I think it was Doc Councilman at Indiana University. He was a swimming coach. He said, yeah, we should be doing isokinetic movements for swimmers because that's what they encounter, right? Their arms go the same speed all the way through, it's just the forces change throughout. And so everyone started doing isokinetic training, and swimmers got faster. But swimmers haven't done isokinetic training in 20 years, right? They realized, okay, this wasn't worth it. It wasn't really specific to what they're doing. So isokinetics is one of those things where I don't know. I don't think we even consider it anymore because it's not specific. Only in swimming does it actually have any use. In every other activity, it's not isokinetic. You know, it changes the speed. You change the joint angles. So I don't know. Maybe you've read something recently about isokinetics, but I kind of gave up on it a long time ago, and I really don't know that people are doing it much anymore. Besides swimmers, some swimmers still have machines in which an isokinetic machine. It requires a very expensive machines, first of all. It requires very expensive machines, and most of us don't have those machines.
I was a swim coach one time in high school. Okay? And I tried to convince my athletic director. I said, we need a swim bench. Okay? We need an isokinetic swim bench because that's specific to what swimmers need. He says, how much does it cost? I said, $1,200. He said, sorry. How about here's $5. We'll buy you a swim cap. As you talk about the training and progression, and we should start like step by step or slowly. And do you have like age to recommend which age we should start the like a different type of the sport, like endurance sport, active sport? Age? Yeah, which age? Like children? Yeah. At what age? from- Yeah. I will have a section all Do you on have a section? pediatric Oh, exercise physiology. okay, you also have like a development of the children when they train. A little also. bit. Okay. It's not a big focus for the CSCS, but for me it's been considerable interest. I've actually written a book on it. So we'll talk about that later, Okay. and I can answer your questions specifically then. Okay? Or anytime you want to just talk about it. Share. That was good. 2 questions. You guys are good. Let's go eat. ครับก็เดี๋ยวทานข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันที่วันอังคารวัน PM at this Yeah, room we return.